Dumelang bana, Sabata e monate. Ke a tshepa le ntse le phela hantle kaofela. Enwa a buang le lona tsatsi lena ke mme Agostina Methuka. Ha re rapeleng. Ntate a lokileng ra leboha ntate ha o le mona ho baballetse ho fihlela Sabateng sena. E sa le hore ba balla ho tloha selemo se qala ntate. Ra leboha boteng ba hao ka hare rona ka motsotso ona, re kopa hore o be le rona mme seo re tla ithuta sona tsatsi lena se etse moelelo ka dikelellong tsa rona. Lebitsong le matla la mopholosi le mmoloki ya rona Jesu, amen. Ke rata hore re baleng temana mona ho buke ya Johane wa pele, chapter 3 verse 18. E baleha tjena: bana ba ka, lerato la rona e se ke ya eba la mantswe kapa la leleme feela, empa e be la diketso le la nnete. So mantswe ana a bolela horeng ha re rata motho kapa re rata bana ba bo rona, metswalle ya rona, batswadi ba rona, matitjhere a rona, batho bohle ba teng be re kopanang le bona, re seke ra nna ra fela a tseba ke a mo rata motho ona, kapa ke a o rata mme, kapa ke a o rata ntate wa ka, kapa ke a o rata ausi wa ka, ke a o rata ngwaneso, empa re sa bontshe ka diketso. Ke na le pale eo ke batlang ho le qoqela yona. Ho na le morena e mong kae ho le kwana motseng o mong ya neng a ratuwa haholo ke batho bao a neng a ba busa. Ba kaofela batho bana ba ne tla utlwa ba ntse ba re yo morena rona, yo re mo rata hore morena rona ha hona letho le lebe le ka ba la etsahala ho yena, re mo rata, re ka mo etsetsa tsohle. Yaba hee ka tsatsi le leng morena ha sa a ile ngakeng, ka tsatsi le leng a kgutla a jwetswa hore ha phela hantle, pelo ya hae e a fokola haholo, pelo ena ya hae e ka nna ya ema neng kapa neng, mme ho emeng wa yona o tla shwa. Yaba o re he re ke etse puiso, ke tlo betsa setjhaba sa ka taba ena e ke tswa utlwa ngakeng. Ka nnete ba tle ska ha ba se ba ka utlwa ba tswa utlwa ho thwe ke hlokahetse, yaba ba makala hore na ha morena ile ba ha sa tswa wa kula. A ba etsa pitso he, a bitsa setjhaba sa hae horeng hore a tlo se jwetsa taba tsena. Ho thuisa ha ba qeta ho ba jwetsa hore bana ba setjhaba sa ka, ha ke le tjena ke se ke pelo ya ka ho iswe e se fokola haholo, mme ka nna ya ema neng kapa neng, mme ha ema fela o emeng ho yona fela ke ho fela wa ka. Yaba setjhaba se utlwa bohloko haholo, se re no e se morena wa rona, ho kwa ba ho etsahala jwalo, ha se ntse re le teng, ba touta ba ipotse be re ka etsa ebe re ka o thusa ba yaba e mong o tla kwana hore atjhe morena o ka mpha nka pelo ya ka, nka mpha shwanna, nka pelo ya ka kaofela. Itse ha ba setjhaba itse se utlwa eo wa tjho le sona kaofela be se setho e mong le e mong ya naba nka ya ka morena, nka ya ka, nka pelo ya ka morena, o ka mpha shwanna, nka pelo ya ka. Ya morena hore batho ba tebana, ne ke tseba hore ba nrata, batho ne ke sa tseba hore ba nrata hakanakana. Eba wa ipotsa hore ke tla nka ofeng ha ba le tje, ke tla nka ya mang, ke tlohele ya mang. Ba re e mong le mong a phamise letsoho tsa nka ya ka, nka ya ka, nka ya ka, nka ya ka morena. Morena a qaka ebe ke tla etsa jwang? Ha ba re okay, ha re mamelaneng he, hoba kaofela ne ba entse lerata, e mong le mong a bua a batla hore ho nkuwe ya hae. Morena ba re butleng, ha re etseng tjena, ke tla fufisa balloon hodima dihloho tsa lona mona. Yaba hore ke tla fufisa di-balloon hodima dihloho tsa lona. Balloon ena ha fihla ha ka ya thetsa hlooho ya hao fela, ke wena e tla ba ke wena a kgethuweng hore ke nke pelo ya hao. Yaba ha ba ntse ba nka ya ka morena, nka ya ka. Yaba ho tloswa ho tlohela balloon hore e fofe, e dule dula hodima e tla dula hodima hlooho ya motho e mong. Ya balloon e tla ha balloon ntse e fihla, ha motho e mong a bona hore ke eo e tlo dula hodima hlooho ya ka, a e bulele hore se ka dula hodima hlooho ya hae. Ebe balloon itse ya ho e mong, ha e re ho tla dula ho e mong le yena e hodule kapa e re ka letsoho, ebe e ile balloon ya fihlela ba ilo wela fatshe kwana.
ya ba nna ke morena ka nnete ka mora beke tse tharo ya ba wa hlokahala. Jwale re ithuta eng paleng? Re a bona hore batho ba bane ba re fela ba ntse ba re ba rata morena, ba mo rata, empa diketso di bontsha hore atjhe ka nnete ha ba jwalo. Mme rona bana ba ka, ha re se keng ra ba jwalo, ha re rata morena rona Jesu, ha re rata Ntate Modimo, ha re mmontsheng ka diketso tsa rona e be tse bontshang hore re rata morena. Re ka ho boloka melao ya hae, re se ke ra utswa, re se ke ra etseletsa ba bang ka leshano, re se ke ra bolaya, re se ke ra bua hampe ka lebitso la Ntate Modimo. Ke e meng ya melao e bontshang hore re rata Ntate Modimo. Re hopole ho boloka letsatsi la Sabata le halale. Ke melao e meng e etsang hore re bontshe hore re rata Ntate Modimo. Mme ha re kgutlela tebaneng hape, e reng bana ba ka, lerato la lona e se ke ya ba la mantswe fela kapa la leleme fela, empe e be la diketso le la nnete. So ke a tshepa hore re ithutileng hore rena temana ena e bolelang. Ha re rata Ntate Modimo, re mmontshe ka diketso. Ka ho bala le lengolo la hae everyday, pray everyday. Ra rapela tsatsi le leng, re bala mangolo, mme re boloka melao ya hae. Ha re rapeleng Re a leboha ntate ka lentswe lena le monate le hore qeta ho ithuta ka lona. Mme ntate seka o ka re thusa hore re be bana ba mamelang, ba utlwang le ha batswadi ba rona ba bua le rona, ba mamelang le lentswe la Ntate Modimo, hore re tsebe ho etsa ka mokgwa wena o ratang ka teng, mme le ho dula re o rata ka mehla. Lebitsong le matla la mopholosi wa rona Jesu. Amen.